Patia i o le folauga o te faatali pea mo oe se ia e afio mai afea o te tumau o te ola i ua uiloa lou agalelei mo ita ua e saili mai mo au nei lo'u Atua e silisili lou lelei. Viia lava oe Tama lenei taeao fou, taeao manuia, taeao olioli, taeao le viiga o le pese ma le alaga le patipati atu ia te oe ma le loto fiafia ma le loto olioli e momoli atu o matou loto faafetai ia te oe auā o oe ua afua ai lenei taeao Tama viia oe matou alafai mai le manuia le malosi fou ma le ola fou e faaauauina le auaunaga ia te oe tofi ma tiute ma taleni o galuega o agavaa o au meaalofa tofusia e matou i au faamanuiaga Tama tatalo lenei taeao luga o upega tafailagi le faasoaina o lau upu matou valaau sausau le ea le mana o le toto Keriso ma le vanimonimo. Aleluia i le alu atu o lau feau ma le agai mai o lau feau viia oe Tama lou finagalo ia maua e i matou uma lou finagalo o lo matou loto foi lena Tama. Aleluia agaga faalavelave. Aleluia talepe ma faaleaogaina i le mana o le suafa o Keriso lo matou faaola. Afio maia oe Agaga Paia lenei aso, tatou mafuta ma oe, tumau le tatou mafutaga ma oe. Aleluia. Viia oe, amata e oe, faaiu e oe, foi le viiga ia te oe. Le a ni feau ua e aumai Tama i lenei aso i luga o upega tafailagi ma so o se mea Faamanuia oe Tama, faamanuia au auauna galulue i le faasoaina o lou finagalo. Haleluia, viia oe Tama, tumau lau faauuga i luga ia i matou uma lava, sili ona e faauu i ni taliga ma se loto e faalogo e tatala mo oe a maua le avanoa. Talia i matou uma Tama, faamagalo i o matou sese ona oe Keriso faaola. Amene ma amene. Haleluia. Praise God. Viia le Atua. Ia haleluia. Faafetai i le Atua i lenei taeao, maua le avanoa tatou te mafuta ai. Day, good morning my dear sister Day. Ia faapea mai lou lima pe a faapea o lea e lelei le leo. Haleluia, viia le Atua. Praise God. Lelei foi le faalogo, viia le Alii. Haleluia. Praise God. Viia le Atua. Haleluia. Okay le leo Day. Viia le Alii. Praise God. Ia faatalofa le tatou aiga i lenei taeao, le aiga o le Atua. Faamanuia le Alii ia te outou uma lava. Good morning and talofa. Haleluia. Ola fou alofa tunoa. Viia le Alii, alofa mo outou uma lava. Faamanuia le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Faatalofa foi. Haleluia. Bishop Elia Tavai, Tama le Faapotopotoga, faafetai tatalo Tama, manuia le galuega, viia le Atua. Praise God, faafetai Day. Ia, faatalofa atu foi matua faaleagaga. Haleluia, lau susuga fai-evagalia, Tama faifeau, Pastor Fiu Alesi ma Tina ia Hana, viia le Atua, faafetai tatalo, viia le Alii, manuia Heperona, faafetai le auso tatalo, rise and shine, viia le Atua, faafetai tatalo, faafetai lou tauau, viia le Alii, tatou tutū faatasi mo si ou aiga, ia seki mea uma, haleluia, viia le Atua. Faatalofa atu le tino o Keriso, aemaise lau susuga i le Faatonu Global Kingdom TV, Pastor Mike Brett, ma le faitua ia Pastor Sarah, viia le Atua. Alofa tele atu mo outou uma lava, manuia le auaunaga lenei aso. Manuia foi se taimi faasoa Day, agalelei atu ia te oe le uso, viia le Alii. Ia faatau uma e tagata lau maketi lenei aso. Aleluia, viia le Atua. Ia, o lea ua ou manao e ona o le Aso Faraile, Aso po o le Aso Tofi, na fai atu ai le tatou mau mulimuli lava lea. Faaaliga le mataupu e tolu, o le tusi mulimuli lava lea na ave ia Laotikaia, o le tusi mulimuli lea o le lona fitu lea o Ekalesia, ona e le i mafai ona e le i mafai ona manino le faafofoga, fai mai tama e leaga le leo. Praise God. Ia o le lea ua ou toe manatu ai, ia e toe faaauau le tatou faamoemoe lea ma le tatou feau lea. Manao lava le tiapolo aua e te faalogo po o le a le mea lea e fai mai ai le Atua mo oe. Haleluia. E le manao e ke manuia o ke manuia. E le manao foi e te faalogo i le Atua ma ou faalogo. Ae ua ou sau ma le loto faamaoni i lenei taeao ma le loto faatuatua e okei mea uma o tatou faasoa. Haleluia. Tau tapena atu foi mea faigaluega o le Haleluia, viia le Atua. O le tablet ma le telefoni, ia faamanuia le Atua. O nei mea uma na fai e le tagata. Na fai le poto i le tagata, a o le Atua na tuu i ai le poto. O le Atua foi na te silafia mea uma o faaletonu. Ia viia le Atua, tuu atu lava ia te ia ma le loto faatuatua, ia e sao ma uli mea uma, viia le Alii. Praise God. Ia le tusi le Ekalesia i Laotikaia, maua mai lea i le faaaliga i lona mataupu. Praise God. E tolu, a fuaiupu e 14 seia oo i le 22. Haleluia, faaaliga i le mataupu e 3, 14 e oo i le 22. Ia o le a faanatinati atu, ia lea foi vaavaai atu i le tau. Viia le Atua, praise God, toulu foi nai uaga, viia le Alii, uaga o faamanuiaga, sausauina ai le mea o e savali ai, le mana o le toto o Keriso, viia le Alii. Haleluia. Ia le fuaiupu muamua o lo o faapea mai, o mea nei ua fai mai ai le Amene. Haleluia. O mea nei ua fai mai ai le Amene, o le molimau moni ma le faamaoni, o le ulu'a molimau moni ma le faamaoni. Viia le Atua, praise God, haleluia. O le amataga o mea uma na faia e le Atua. Ke ua tatou iloa uma le o loo faatatau i ai le Amene o Iesu Keriso. O ia o le ulumatua o mea uma, o le uluai o mea uma. Na i ai le amataga, na i ai ae le i faia le lalolagi. O le upu a le Atua o Iesu Keriso. Viia le Atua, sa i ai le amataga. Viia le Alii. Aleluia. O ia o le molimau, o le molimau o mea ua o mea sa tutupu, o le molimau o mea o lea e tutupu, ma le molimau faamaoni o mea o le a tutupu. O ia o le molimau faamaoni, o le ka molimau lena. Iesu o loo molimau le ta galuega lea tau faamatalatala ia te oe mai ai le amataga. Aleluia, viia le Atua. Le tusi na ave ia Efeso, haleluia, tusi na ave ia Samurana, Semurana, o le tusi na ave ia Pergamo, o le tusi na ave ia Tuatira, haleluia, o le tusi na ave ia Sarataisa, viia le Atua. Ia o lea ua ta i ai nei le tusi lea ua ave ia Praise God, Laotikaia. Viia le Atua. O le tusi mulimuli lena, le fitu i ai Ekalesia. Viia le Atua. E tatau la ona e silafia ma ou iloa po o le a le mea lea e fai mai ai le Atua ua uma ona faamatalatala e toe autalu atu tatou polokalame sosoo mai. Ia, ina ia faamanatu ia te oe nei mea uma, o le a se o le a se tapologa e fai le galuega ma ta tautua i le Atua, ia ae le manogi i luma o le Atua. Aua e te le iloa faapea oe le lelei, faapea foi au o le lelei, faapea oe o le alu i le lotu e okay mea uma, ae leai, o lea e i ai mea e misi. O lea e i ai mea e faaletonu le ta auaunaga lea la ua tusi mai ai, haleluia, Iesu ia te oe e ala ia Ioane e ave le feau i Ekalesia ia e fitu lea ua ia te oe le tusi. O le manaoga o le Atua ia e faalogo i le tusi. Ia e faalogo, o mea uma ia le tusi, o lea e faatonu mai ai oe i lau galuega e fai. Lea la ua e iloa o le faaiuga lea o le Tusi Paia o le a? Faaaliga. O a tatou galuega uma mai le amataga seia oo mai i le taimi lenei lea. Lea ua molimau mai Iesu i lau galuega ma lau galuega. E se tele o lenei faamalosi mo taua. Faapea taua nei lelei mea uma. Faapea oe o lea seki mea uma. Ae vaai, tele ia o mea e misi. E i ai foi nai mea o lo o, e i ai foi mea o lo o mautu ma mea o lo o lelei lea e ave i isi Ekalesia, ma viia Iesu la latou galuega. O le a le manaoga o Iesu la ua tuu i ai? Taofi mau le mea ua e maua. Vaai lou pale ne i a, vaai lou pale ne i avea. A ea, e se manaia o nei fautuaga mo taua. O se faamalosi foi mo au ia ma tatou uma a. Tatou te le iloa le taimi ma le aso e afio mai ai le Alii. Ta te toe sasi ai i le last minute, ae tatou te le iloa, a, ua oo le taimi e sau ai Iesu. Praise God. Ua oo le taimi e sau ai Iesu. Tatou vaai i mea uma ia na fai mai e tutupu, lea ua tutupu. O lea ua amata. Aleluia. O lea ua amata ona tatou vaaia mea uma o le faataunuuina o le finagalo o le Atua ia te oe. Viia le Alii. Praise God. O lea la ua ta i ai nei le Ekalesia i Laotikaia. O mea uma ia, o mea nei ua fai mai ai le Amene o Iesu. O a la mea? O a la mea Laotikaia? Oe le Laotikaia ma au le Laotikaia. Oe le Ekalesia ma au le tagata Ekalesia. O le Ekalesia oe Iesu. O lea e te faatali nei. A o a mai lau faatali? O nei mea uma e faamanatu i lau faatali. Ma le faatali a isi taupou e toalima, a faapea latou ia la e okay. Ae ua faatali, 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 ua pepe moli, ua leai ni suauu, e le i sau ai Iesu. O le tatou faatali lea. E i ai le taimi e pepe ai a tatou lamepa. E i ai le taimi e mate ai le tatou faatuatua, e i ai le taimi e vaivai ai le tatou auaunaga i le Atua ma tatou maua ai le loto faavaivai. Tele o tofotofoga ma mea ia e aumai, lea e faaali mai i i e le tusi, tele o tofotofoga ua agai mai ia te oe lou aiga, e le faigofie. Praise God. E te moe i tofotofoga, e te ala i tofotofoga, matautia, viia le Alii. E ese le manaia o lou malamalama i lau faatali, o a mai lau galuega, aua ne i avea tofotofoga ma mea e tutupu e lape ai lau faatali. E oka le va faatali. Ka le lavā faatali, ka le lavā gaioi, ka le lavā galue, ka le lavā onosai. Praise God. Viia le Atua. Haleluia Tama, viia oe, faapaleina oe, viia oe Tama. Haleluia, praise God. I se taimi e taugase ai le ka faatali. Le fai mai le tala a Tusi Paia, e ui ai na, e ui ai na kau uma le tagata i fafo ae le mafai. Ae malosi le o loo i totonu ia te oe. O ai lea? O le Agaga Paia. Ea. Viia le Atua. O feau la nei e avatu i lea taimi ma lea taimi ma tusi, ma le tusi a le Atua ua avatu ia te oe le tusi a Iesu. Faamanatu ia taua. Ua mai le ta galuega fai. Lea ua laulau uma mai ia Iesu, ua laulau sasaa mai ia Iesu i ou luma lau mea lea fai ma lau galuega lea fai. Aia, ina ia aua ne i faaseseina taua, aua foi ne i maimauina, haleluia, lau galuega ma galuega lelei ma mea lelei o lo o e faia, a o lo o i ai se mea o lo o lape ai lau auaunaga. Viia le Atua. A, lea la e fai mai ai le fuaiupu le 2. Lea la ua iloa e Iesu lau galuega, Ekalesia, silafia lelei e Iesu lau galuega lea e fai i le taimi nei. A, leai ma se isi o tatou i alo i le ata o le niu. Silafia e le Atua mea uma. Faalogo la i ai i le galuega a Laotikaia lea e fai nei. O lau galuega foi lena ma lau mea lea e fai. O le a le manaoga o le Atua? A, tuu. Tuu. Praise God. Sui le auala. Sui le mea e te savali ai. Sui lou mafaufau. Sui lau filifiliga. Ah, praise God. Ina ia e maua se olaga fiafia ma se olaga saoloto e ala ia Iesu. Viia le Atua, praise God. Ah, fai mai le fuaiupu e 2, ua ou iloa au galuega, e te le maalili, e te le vevela foi. Ah, e te le maalili, e te le vevela foi. A o le manaoga o Iesu, ia e maalili, ia e vevela. Tu i le mea e tasi, aua le ola femoumouai. Ah, aua le ola faaleiloga. Aua le ola faaleogolua. Praise God. Fai mai, ae ou te loto ina ia e maalili pe vevela. Ah, e le faapea e le silafia e Iesu le mea lou vevela ma lou, ma lou maalili. Silafia lelei e Iesu. Silafia e le Atua. Ah, a o le manaoga o Iesu, afai e vevela, vevela, afai e maalili, maalili. Ah, matua maalili, matua vevela foi. E le manaomia e le Atua, e le manaomia foi e Iesu le tagata femoumouai. Ah, pei o le, pei o le, pei lava o le mea foi lele o le galu e felafoaiina. Pei o le tagata ua felafoaiina i peau o le sami. Lafo atu i i, pau ane i i, taoto ane i i. Praise God. Viia le Atua. Ah. E le manaomia le ituaiga galue faapena. Le ola femoumouai, e le i luma, e le i tua, ae faatuvaelua. Ah, e i totonu, e i fafo. E le manaomia. O le galuega lena a Laotikaia lea ua silafia mai e le Atua. Fai mai le fuaiupu e 3. Aleluia. Viia le, o le fuaiupu lea. Fuaiupu 14 lea, 15 lea na faitau atu nei. Fuaiupu 16, o lenei ua e faaleogolua. Praise God. Ua e faaleogolua. Fuaiupu 16, o lenei ua e faaleogolua, e te le maalili, e te le vevela foi, o le mea lea ou te luai atu ai ia te oe i lou gutu. Faalogo la i ai i le mea lea e fai mai ai Iesu. Ah, le ola, le tagata e ola faaleogolua, o le a le mea e fai? Fai mai e luai atu ai ia te oe i lou gutu. Ea, ua luai mai oe i fafo Iesu. Ah, ua luai mai oe i fafo. Aisea? Leaga foi lele e iloa po o fea le, po o Iesu po o le lalolagi, po o le lelei po o le leaga. E lelei, e lelei i le minute ae leaga i le 10 minute. Ah, leaga i le 1 minute ae lelei. Le a le mea lea e fai mai ai? Lea la luai oe i fafo. Ah. Se mea lelei pe se mea leaga, o le leaga ia o lena mea. O lona uiga, ua tiga Iesu i lo tatou ola femoumouai. So se mea ooga e tuu i totonu o lou gutu, po o se mea foi lea ta te faalogo atu e mafu le taste. A, se mea ai ua talaatu lava tago i ai ua fia ai, ae taste atu e mafu, pe taste atu foi e matuai ooga. E vave ia ona e toe luaia mai e fafo. O le a le tala, o le a le mea e aumai i lea faitau? A, praise God. O le a le mea e faamanatu mai ia te oe i le mea lea e fai mai Iesu e luai mai oe i fafo? Ua oona au mea ua faia i le Atua. A, ua oona mea tatou te faia. Ioe. Ua oona mea e te faia e fua i le luai mai o oe i fafo. Haleluia. Fai mai, o lenei ua e faaleogolua e te le malili e te le vevela foi, o le mea lea ou te luai atu ai ia te oe i lou gutu. Haleluia. Maimau la mea ia e fai, a, maimau lou malosi. Pe afai e te tu ai pea i le faaleogolua ma le olaga femoumouai Laotikaia femoumouai. Afai e te tu pea i i, lona uiga, la e fai fua au mea le iloa po o ai la e fai i ai, aua o lea ua luai mai nei oe i fafo. Ae na e te soifua ma ou ola i le alofa tunoa o le Atua e te vaavaai pea i ai, a, ina ia e lagonaina le leaga o lau mea lea e fai. A, e le fiafia le Atua i le ta mea lea e fai. Praise God. Viia le Atua. A, hallelujah. Faafetai au ia lenei tusi tele ua aumai mo i tatou. A, hallelujah. Ne i o ka mimika i ka galuega. Ne i o tā faamaualuluga i mea o lo o ka faia. Ae a? Le a le uiga o le upu faaleogolua? Praise God. Aua e mafai lava ona e alu e fai galuega lelei ma fai mea uma, ae le o i ai lou loto i le Atua. A, e ese lava au mea la e fai la e te ola i le agasala. Praise. La e ave au mea i le Atua, la e ke lotu, e ke pese, e ke lauga, ae ese lava au mea la e fai. Ola faaleogolua. E le maalili, e le vevela. E tu i le Atua i le Aso Sa, ae tu i le tiapolo ma mea o le lalolagi i le vaiaso. Haleluia. Pei lava o le mea foi lea fai mai ai le tala a Isaia. A, praise God. Tatou te alalaga uma, tatou te vivii, ae a, e ese o tatou loto. E mamao o tatou loto i le Atua. Ola faaleogolua. Fai mai ua alalaga mai lenei nuu ia te au ma o latou laugutu. Ae a, e mamao latou loto ia te au. Na o laugutu lava la e alaga. Ae a, o le loto e leai. Praise God. Faaleogolua. Praise God. Hallelujah. Ola faaleogolua. Viia le Atua. A, e le fiafia. Le ala e fai mai Iesu, ou te luai atu ai ia te oe i lou gutu. A, ua oona. Ua ala galu ai mai fafo ua oona. Praise God. Viia le Atua ea. E aumai e le Atua mea lelei ae tatou ave mea oona i le Atua. Le a le uiga o le mea oona? Faatiga. Tatou te faatiga pea le finagalo o le Atua i lea taimi ma lea taimi. E ui lava ina taua oe o le tagata kerisiano ma au o le tagata faaolaina, e le atoatoa o tatou tagata. Isi taimi tatou te faia faaletagata, tatou te faia ona o le tagata. Ae a? Ae a e alu e te alu e ave i le Atua, e te le popole lava oe. Pau lava le mea o lou alu o le Atua la e ave i ai. Mea uma ma auaunaga uma, e i ai le mafuaaga. O le a le mafuaaga? A, o le Atua po o le tagata? A, o le Atua po o le tagata? Praise God. Hallelujah. Ona e te lua aiga, o lau uo. Hallelujah. O lou kasegi, o le tagata, o lou uncle, o ai lava, o ai lava, a. O le mafuaaga lena ae le o le Atua. Praise God. Le tagata Laotikaia ola faaleogolua. O a mai lau auaunaga. O le tusi mulimuli lava lea. A ea. O le tusi mulimuli ma o le lapataiga foi lea mulimuli mo taua le Ekalesia a le Atua. Oe le Ekalesia ma au le Ekalesia. Laotikaia oki. Laotikaia masalosalo. A le tala a le Tusi Paia, a, o tagata masalosalo e leai ma se mea lelei na te maua. Ia, o le a le mea lelei na e maua? O le a le mea lelei la maua o le oso i totonu, oso i fafo, oso i luma, oso i tua, see atu i o, see mai i i, e leai se mea. Tai pei o le fee foi lea, a, le iloga se mea e fe kokolo, a vaai atu la e manaia mai o kokolo i o. A vaai atu lea e tele mai mea i i kokolo mai i i, e le iloga se mea e pipii ai. Praise God, aleluia. A. Fai mai le fuaiupu le 17, Auā ua e fai mai, ou te se mauoa, ua faatamaoaigaina au, ou te lē mativa foi i se mea e tasi. A ua e le iloa, o oe o le malaia, a, o oe o le tagata malaia. Praise God. Ma le pagatia, ma le mativa, ma le tauaso, ma le le lavalava o ka se kele o mea na ia te oe. A, Laotikaia, tagata faaleogolua ma le masalosalo ma le femoumouai lea. Fai mai ea, ua e fai mai o oe e te le mativa. Oe o le tagata tamaoaiga, ua tatou iloa uma le tala i le Tusi Paia i le tagata mauoa. Fea e alu i ai? Seoli. Seoli. Aisea? Auā foi o lona loto la ia na oa. O le mea e i ai lou oa e i ai lou loto. Praise God. Hallelujah. Lea la e fai mai, ou te le mativa se mea, ou te le manao foi. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. Ou te le manao ai se mea mai se tagata, ou te le manaomia se fesoasoani, lea e lava ma totoe lau au faasoa. Ua oo ai i le Atua, ua galo ai le Atua. Hallelujah. Viia le Alii. Masalosalo. Ua galo ai le Atua i mea ia, ua faamaualuga ai le loto, ua fefete ai le loto. E le mauoa, oi e le mativa i se mea. A ea, a lea fai mai tala a Iesu, o oe o le tagata malaia. Praise God. Tagata mativa. Hallelujah. Praise God. Tagata tauaso ma le tagata le lavalava. Ua tatou vaai ai matautia o le mea lea. A, viia le Atua. Praise God. Faafetai i le Atua i lenei feau ua aumai mo i tatou. A, ne i o ka faamaualuga i mea ua ka maua ma ka faapea ane faapea o oe kele au mea ma au kele au mea. A, praise God. Ua talafoai ai le Atua ma ka faaofefeteina ai o ka loto. Haleluia. Masalosalo ai. E le ni mea mai le Atua o lou malosi, o lou poto, o lou akamai, na ou maua pea ia o Nebukanesa. Ave i ai e le Atua, ave faanofo i le nofoalii. Ave i ai le mamalu, pule i tagata, pule i le Malo. Ae a? E le o Papelonia e lenei na faia i lou malosi. A, le a le mea na tatou vaai ai? Le a le mea na tatou iloa i le tala i le faamaualuga? Praise God. Sau lava mai le nofoalii ma le laulau na ai ai. Praise God. Le tagata mauoa fea na sau aai faatasi ma povi. Sautia i le po ma le ao. Laina i le ao, sautia i le po. Le lavalava, mativa. Praise God. Malaia. Ae ese le manaia o le Salamo a lenei tagata, tagata o Nebukanesa fai mai, ona ou toe atamai ai lea. Manaomia ni tagata atamai. E le o le poto ma tikeri ma faailoga ma mea uma. Le a le atamai? Le atamai o le tagata o le foi, o le poto lena. La e manaomia e le Atua o le tagata e foi i le Atua ma le loto salamo ma faalogo. Praise God. Ua mai oe. Mativa i le agaga. Mauoa le tino, mauoa i mea uma, matuai oki a le agaga. Ia lea ua le lavalava, leai ma se mea. Sae ese uma e le Atua manuia. Faapena le mea na oo i ai ia Nebukanesa. A, haleluia. Sae ese le Malo, sae ese le mamalu pei o Saulu. Taimi ia na Salamo ai, na toe ave ai e le Atua le mamalu, toe faaopoopo isi mea nai lo mea na i ai muamua. Ah, viia le Atua, praise God, hallelujah. Lea la ua tatou iloa nei i mo le tagata ola masalosalo ma le tagata ola faaleogolua ne i e manatu lava oe e ke maua se mea lelei. A lea ua fai mai le tusi, ne i e faamaualuga i mea na, a o oe le tagata e malaia, le tagata mativa. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Le tagata tauaso ma le tagata le lavalava. Lona uiga, na e e ke savali au kago a, na e ke ola savali kau kago kago a. Even ai totonu o le faaolataga. Ae ke tau tagotago ai le faaolataga. Lea e ui ai ina tatou ai i ai le faaolataga, a lea o tatou lea tatou te faaopeopea i le faaolataga a le Atua. E le manaomia ni tagata ola faaopeopea. Haleluia. E le manaomia ni tagata ola faafoliga. Praise God. Haleluia. E le manaomia ni tagata e tailua foliga. Manaomia e le Atua le tagata atoa. E manaomia e le Atua le tagata atoa, le loto atoa, le manatu atoa, le tino atoa ma le agaga atoa. Yes. Ioe. Mea na e manao ai le Atua ia te oe Laotikaia, ua le feau faapitoa mo oe le Ekalesia, o ai le Ekalesia? Tagata. Oe le tagata lotu, tagata kerisiano, o fea le mea e ke lotu ai, o fea le mea lea e ke auauna ai, o le feau mo oe. Praise God. Pe e ke lelei, pe e ke leaga, o le feau mo tatou uma. Le tagata foi na te le i talia a Iesu, lea e ke masalosalo solo a, a, lea e ke gofo a ma lou masalosalo, o le feau mo oe. Ma tatou uma. E i ai foi le taimi ta te masalosalo ai ta ita. Ah, praise God. Viia le Atua. Se ou te le iloa pe mo'i nei mea a, po o fea mea e ave i ai nei tupe e lau atu, po o fea mea e ave i ai nei mea e fai. Taua o le fai. Fai. Silafia e le Atua lou afu liligi ma le loto e fai ai mea uma. Fai mo le Atua. Praise God. Aleluia, aleluia. Fuaiupu le 18. Ou te fai atu ai ia te ia, fai mai, ou te fai atu ai ia te oe. A, le fai atu ia te oe, le foi fai mai ia te au, o le a la le tala le la fai mai ia oe. A, ia e faatau atu ia te au le auro ua faamamaina i le afi. Praise God. Faatau. Ia e faatau atu, o ai le ona le tala lea, Iesu. Ia e faatau atu ia te au le auro ua uma ona faamamaina i le afi. O Iesu o le auro. O ai e ke alu e faatau mai ai? Totogi le tau. Ua uma ona fai e Iesu le taulaga mo kāua. A le a le mea a oe e fai? E ke le alu gugu. O le mea ua ka maua fua. Ah. Le a le uiga o lea tala? E le faapea o lou toaga i le lotu ma mea uma e fai i le lotu ma mea uma, e ke maua gugu ai le faaolataga ma e maua fua ai le auro lea. Leai, e a? Totogi le tau. A le fai mai e ke alu atu e faatau. A, e ke alu atu e faatau mai ia te ia le auro ua uma ona faamamaina i le afi. Faatau faapefea? Savali mulimuli ia Iesu, amo lou satauro. E le faigofie. E i ai tofotofoga ma tiga o le galuega, le tagata galue ma le ekalesia, le tagata. E i ai lau galuega e fai. Haleluia. E i ai lau galuega e fai. Le tagata mulimuli. Ah, e le faigofie le tagata mulimuli. A le fai mai. Le a le mea le fai mai? Amo le satauro ma e sau. E le faapea mai, aumai lau ato pau ma e sau. Aumai lau ato tupe ma e sau. Savalivali mai taua o lou sau. Leai. Le a le tau o lau galuega? O le galuega o le tau lena. Fai mai o lo o saili mai le Atua i e tapuai faamaoni. Ah, lau galuega fai, fai ma le faamaoni, fai ma le a? Fai ma le anaana, fai ma le amiotonu, fai ma le mata'u. Aia. Aua lea e loke a, e a, pei o le tala foi lea a le Tusi Paia. Lea e fai ai, lea e fai le galuega i o tatou lima agasala, o le a le manaoga, fafago ou lima, faamamaina oe, ia e ola faamamaina e te auauna ai i le Atua. Aua po o le a le tele o ka mea e fai nei, a, a lea e vaai mai le Atua ma silasila mai le Atua, o lea e fai ma le koko, e ai ma le koko a ka feau ma ka galuega ma mea ia ta te galulue ai. Lea tatou te aai ma le koko, o le a le uiga o le tala? Fai ma le agasala. O lea e fai ia ma le agasala, taofi le upu moni ma le amio le tonu. O lea e te silafia, o lea e te iloa le upu moni. Viia le Atua, na e te malamalama ia Iesu, ta te iloa le talalelei ma mea uma. E leai foi so ta alofaga e toe faia i luma o le Atua. Ua uma ona faatau oe. E leai la se taimi e te faapea mai ai ou te le iloa, e le i fai mai ai, ai ma ai. A le molimau faamaoni lea o Iesu lea fai mai le amataga o le mau. Fuaiupu lea 14. O le molimau faamaoni. E leai la se mea e te pepelo ai. E i ai le taimi e fofola ai tusi o le mea a Iesu lea e fai i le taimi nei, o la e fautua ia Atama mo oe se avanoa se tasi mo Aniva. Ah, se avanoa mo Dei, se avanoa mo Puleiala, se avanoa mo Fiu. Praise God. O le fautua. Ae a oo mai le taimi o le faamasinoga a le Atua, lea la, e molimau la le tusi lea. Na avatu le isi tusi ia te oe, i, na e faitau le tusi, i, na e faalogo i le tusi, leai. E le i faalogo. Praise God. Aleluia. Viia le Atua. Talofa Sister Puleiala, viia le Alii. Praise God. Good morning. Alofa tele mo oe ma si au whanau. Viia le Atua. O le tusi lea e molimau ia te oe. A ea. Leai lava la ma se isi o taua e pepelo ai. Viia le Alii a. Fai mai e te alu atu e faatau mai ia te ia le auro ua faamamaina. Ua uma ona faamamaina le afi. Ke iloa lau auaunaga ma lau galuega lea e fai. E iloa i le afi. Tofotofoina i le afi. O le a le afi? O le a le afi? O tofotofoga ma mea tiga e oo mai ia te oe, a la e te galue lava ma le punouai ae, o la e sese lava lou afu. A, o le tau lena. E te savali i tofotofoga. E te savali i tiga e le taugofie le tau. Praise God. Viia le Atua. A, o e iloa le tau o le mea na e te faia. Hallelujah. O e malamalama i ai. Tatou malamalama i ai. Fai mautinoa a tatou auaunaga, fai mautinoa lau galuega. Aua ne i o tatou feoai pogisa ma tatou taukagokago ma fesiligia ai mea e te faia ma mea ou te faia. Praise God. Hallelujah. Fai mai, ia e faatau atu ia te au le auro ua faamamaina i le afi o Iesu. Pau lava lea o le auro, a e maua Iesu, o le auro lena. O oe foi o le auro a le Atua. Praise God. O le auro moni. A kele a auro ia ke vaai ai, a ke ke laku le manaia le inaina le kaukaliga aulelei ke fia kaukaliga ai, ma o gasusu a liu. Na o galeua ai sina kala liu. A fai atu a o le kala lea o kegia mai e le faifeau liu. A le vave ia na liu. Praise God. Na o galeua e a pei o le, pei o le, pei o le vaofefe foi lele tatou vaai atu i le vaofefe ua mimigi i totonu. A, le tagata fefe vale. Praise God, hallelujah. A. Lea la fai mai, o le a le feau mo oe i le taeao nei, alu ia Iesu e faatau mai ai le auro ua uma ona faamamaina. O le feau mo oe la Laotikaia i le taeao nei, alu ia Iesu. O le auro moni. Praise God, hallelujah. Fai mai, ina ia e tamaoaiga ai. Ke iloa mea ia ua laulauina mai e le Atua ia te oe. Le tagata faamaoni ma le tagata galue le masalosalo. A, o le auro. Mea sa e le iloa. Sa tatou taaalo i mea fake. A, faapea tatou o ni mea moni, mea ia na tatou iloa. A ia, sa tatou, sa tatou savavali ai lava, o le a le mea e maua o lea. A, faapea oe, o le auro lena. Ae ina ua e sau i le faaolataga ma e alu ia Iesu o le auro a le Atua. Haleluia. Ke iloa oe, o auro uma lava mea ia e totonu i i, ua e malamalama uma i mea ia e totonu i i. A, o le auro. E leai foi se isi e toe sau e aumai se mea siliva ia oe, pe sau e aumai se mea taepalaloa ia oe, tulou. Pe sau e aumai se mea maila'ila ia oe. A, ua e malamalama i mea uma. Ua e iloa le mea lelei ma le mea leaga. Haleluia. Praise God. Ua mamao lau vaai, ua e le toe tauaso, ua e savali o oe o le tagata malosi, ua faapupulaina ou mata ma ou maka sa tauaso. Ua fai mai o le agasala sa ta, sa pulitia ai lau vaai, ua age, lea ua matala lau vaai. Sa o ka le lavalava ua age, Lea ua e ofu i manuia o le Atua ma ofu sisina. Faaofu oe e le Atua. Fai mai tala Isaia, a O te matuā fiafia o le mau lea na faaaoga e si ou toalua i le taimi na liliu mai ai. A, na faamalosi muamua i le Aso Sa o Tama. Haleluia, faigata o le olaga o lenei tamaloa a molimau soo ai. Haleluia. Ma le taimi foi na ou alu ai au e faatau mai le auro ua faamamaina o Iesu. A, matuai pule saua lea i lou olaga. A, praise God. A o lana mau lea na fai. Praise God. Le mau lea Isaia 61. Praise God. Fuaiupu 10. Aia. Fai mai, ou te matuā fiafia iā Ieova, olioli lou loto i lou Atua. Aisea mea ua fiafia ai? Auā ua na faaofuina au i le ofu o le olataga, ua na faapupuluina foi au i le ofu o le amiotonu. Haleluia! Pei o le faatoa nofo tane. Haleluia! Faatoa faiava, faatali la lana faatali lana tane, faatali lana manamea. Faapena uma le mea la e faatali ai Iesu mo oe le auro. Aea, viia le Atua. Ah. Praise God. Hallelujah. Ne fai mai, ma ofu sisina. Ma ofu sisina ina ia e ofu ai ne i loa lou mā i lou le lavalava, ma le vaimata e nini ai ou mata ina ia e pupula ai. Haea, o ka a e maua Iesu e ke maua mea uma ngā. O le ofu ma le vaimaka. Leai e le o le valimaka foi lea e vali ai maka o, o tinā. Ah, sauni foi tinā e faatau vai ah, valimata. Leai e le o le valimata, o le vaimata. Haleluia. Le a le vaimata, o le a le, ah. Viia le Atua, ah. E ke maua uma iā Iesu. Le faauuga a le Atua e aumai ia te oe ina ua e maua le auro. Kafe mai le gā auro. Kafe mai le suauu o faamanuiaga. Ah, e pupula ai ou mata. Haleluia. E ofu ai le ofu uma o le tapena. Le kaugata o lou ofu. Mai fea lou ofu? Sau ai Iesu i le lagi ma le ofu e faaofu ai oe. Haleluia. Ofu masaesae na tatou vaai ofu o Iesu. Ah, ua leaga uma i tagata, pisipisia i le toto. Ea, o le pisipisiaga o lau agasala. Ua ala ona pisipisia le ofu o Iesu o oe ma au. O ka agasala na, ma ka amioga na. Ea, le ua tā i le toto o Iesu. Ua uma ona tā, o le a le ofu lea ua aumai ma oe? Na alu Iesu ma le ofu pisipisia i le satauro. Ae a, aumai mo oe le ofu sinasina. E ufiufi ai lou le lavalava ma lou le lavalava. Ne i o ka mamā. Aua o se tagata lava e tu e leai se ofu, e mā. E le iloga le mea e mimigi solo ai. A, manao, o le manaoga o Satani iā oe, ia leai sou ofu. Ia e matua le lavalava. O le mea lena lea e sau ai Satani, sau e fasi, gaoi, faaumatia oe. A, faapena mo le tagata e masalosalo, e tu e leai se ie. A, tu e leai se ofu. Tagata ola masalosalo. Na ona e tu e leai sou ofu, e le sau Satani e aumai sou ofu. E le toe alofa mai se isi ia te oe, aumai se mea ia te oe. Ea. Na o le ata i e o Satani ma alu. Ua e paʻū. Haleluia. Ua e oti. A le manaoga lea o le Atua ia te oe, le manaoga o Iesu ia te oe Laotikaia, alu a sau ia te au e faatau atu le auro ua uma ona faamamaina i le afi. Le a le manaoga? Ia ola faamamaina oe. Ia paia oe, auā e paia le na faia oe e mamalaauina oe. Haleluia. E leai foi se mea pisipisia ma se, ele, ma se mea eleelea i le lagi a le Atua. Leai se mea eleelea. O le manaoga lea. Ia e maua le auro lelei. Le auro moni. O ai, o Iesu. Viia le Atua. Ah, praise God. Fai mai le fuaiupu e 15. Haleluia. Fai mai le fuaiupu le 19 lea ua tatou i ai. Ou te aoai ma sasa ia te i latou uma ou te alofa i ai. O lenei ia e vilivilitaʻi ma ia e salamo. Aleluia. Nogofia le tama e alofa e sasa ma aoai. O tofotofoga ia. Ma tigā ia e omai ia te oe. O le sasa lena a le Atua ma le aoai. E aoao muamua taua fiu e aoao, aoao, aoao e leai, o le a le mea lea ua i ai? Sasa loa. Sasa loa. Sasa faapefea, tiga ma faigata ma mea e oo ia te oe, ia e iloa o le aoai lena a le Atua ia te oe. A na le ai, a na le ai a Nepukanesa i le mukia, a, e le toe atamai. A na le ai le tamaititi lea, a, le atalii faamaumauoa faatasi ma puaa, e le toe, e le atamai. O le sasa lena a le Atua. Talofa sister, talofa beautiful agalelei agalofa. Good morning, good morning, viia le Atua. Haleluia, faamanuia le Atua i lau faasoa. Viia le Alii, faamanuia foi le Atua ia te oe ma si au whanau. O fea le punāvai, o fea foi le ministry e galue ai pia. Ia faamanuia le Atua ia te oe, manuia le galuega lenei aso. Viia le Alii. O a puapuaga ma faigata na e oo ia te oe, o le aoai lena a le Atua ia te oe ma le sasa. Haleluia. Seia i ai se taimi e te faapea ane ai, ua ou le lavā mativa, ua ou le lavā fia ai, ua ou le lavā le leai o se mea, ua ou le lavā nofo i nei faafitauli. Ia e manatuaina, o le aoaiga lena. Praise God. Hallelujah. Fai mai le Atua o le ou te alofa i ai, ou te aoai i ai. Pei o lea fai mai ai le tusi lea. Faaut, ou te aoai atu ma sasa ia i latou uma ou te alofa i ai. Aua ne i e fesiligia le alofa o le Atua i mea ua oo ia te oe ma tiga ma faigata. Praise God. O le alofa lena o le Atua e aoai ai oe, ina ia e iloa ma e toe kepa mai a, ma e faasaga ae i mauga. A, fai mai le tala Salamo e faasaga ae ou mata i mauga le Atua e oo mai ai lou fesoasoani. Ea, e i ai se taimi e te kepa ai i luga, o lea lava tatou te fekepakepaai solo faapenei, o lea lava tatou te o fāō, ua tatou inu fāō i manuia o le Atua. A, tatou faamaualuluga ai i mea ua tatou maua, ae galo le Atua. Ua galo ai le Atua i mea ua e maua ma ou maua. A, haleluia, viia le Atua. Praise God, haleluia. A, lea ua toe valaau le Atua ia te oe i le taeao nei Laotikaia, le tagata lotu, le tagata kerisiano, tagata uma. Sau e faatau atu ia te au le aualelelei ua faamamaina. Praise God, haleluia. O a mea na e tutupu ia te oe, vaai ane i lou aiga, vaai ane ia te oe si au whanau. E i ai faafitauli i le aiga, te iloa oe totonu foi o si ota aiga. Oka, viia le Atua. Oka. O i e amata koleni atu ai lau savaliga. O i e a faapea e te iloa onosai ma tali puapuaga ma faigata ia i totonu o lou aiga. O le lui mo oe. E te mafaia e le nuu, e te mafaia e le ekalesia. O fea le mea e te tu ai o lau galuega ma mea uma. Oe o le tagata manumalo o le auro a le Atua. Haleluia. Ua lagalaga e alu e whakau mai a Iesu le auro moni. Haleluia. Manaomia le mafutaga, e toe sosoo le lua mafutaga ma le Atua. Le lua feagaiga ma le Atua. Koe whaiila. Koe whaamauku. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. Hallelujah. Fai mai, o lenei ia e vilivilitai ia e Salamo. O le ala lena e aoai ai oe. Ah, praise God. Hallelujah. O lau whanau e leai ma se avanoa e kuʻu ai se isi. Uma ngā aoao, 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 aoao. Le a le mea lea e fai? Aoai, aoai i le upu ma aoai i le lima. Ah. Praise God. Fai mai lea o isi tagata, aua le sā faapena tamaiti. Te iloa le Tulafono lena a Satani lea e i ai nei, aua le sā tamaiti, ua olaola i atunuu e mamao. Alii agalelei agalofa me ʻoe fasia tamaiti, vaai la i ai. Leaga e fasia o lau tamaititi vili tamaititi leoleo. Le a le mea la e manao ai le tiapolo? Tape i lalo le mea lea, aua le aoaia tamaiti, aua le sasaga tamaiti. Lea foi e tau olaola i Samoa. A, e leai. E le tuua, o le a faapefea ona tatou tuua o lea e fai mai e tatau le ta i le tua le vale. E tuu pea le vale e fai lona valea. Praise God. A, leai. E tatau ona ta le tua le vale. Tamaititi e aoao soo, aoao soo ai le faapena uma a tatou. Tagata kerisiano ma tagata, haleluia, tagata galulue i le Atua. A, i le taimi e ta ia le taga o au ia. A, praise God. Praise God. Le taga foi o lou faalogotā. Haleluia. A lea ua ka foi mai ai ngā mea, o ka le suamalie o le Atua. A. Yes. Rose, ke sa le upu vale a. Sa o le lei sister pule iala a. Le kaanga foi ma le sasaga o ka ika ia o ka. Praise God. Ae vaai e le suamalie o me ua ka maua a e le o mea o le tino a o le upu a le Atua. O ai mafai ona faamatalaina fai mai e leai se upu o le valoaga e le mafai ona faamatala fuaina, e le faamatala fuaina. A. Praise God. Viia le Atua. A. Praise. A o le upu lea, fai mai e aoao, e aoai, e faatonu, e a, ina ia poto ai oe. Aleluia. Viia le Atua. Praise God. A. I ai taimi tatou te tigā ai. Haleluia. Ave lou tigā lenā i le Atua. Silafia e le Atua lou loto e ke alofa i lau whanau. Aua ne i fano. A, mea nā na sau ai Iesu i le lalolagi fai mai aua ne i fano se tasi o i latou uma. Haleluia. O ia faatuatua. Praise God. Ae a le tagata le faatuatua. Taimi o toe tapena o lau tapena oe, tapena lou aiga, tapena lau whanau, kua ko vaai le lalolagi, e le o toe faigofie le lalolagi, viia le Atua. Mea ua oo mai o mea kapo, o le polokalame a le Atua, e leai se isi na te suia le polokalame a le Atua. Viia le Alii, ah, praise God. Haleluia. O a la mea ua oo ia te oe, o le alofa lenā o le Atua. O le a le manaoga, fai mai, ia e vilivilitaʻi ia e Salamo. Salamo, o le isi lau alu a le tuugamau le Salamo. A ua uma ona fai mai le Atua, ou te le fiafia i le oti o le tagata oti. Ou te le fiafia, ia e silafia ma ou iloa, e le fiafia le Atua i le oti o le tagata oti. O ai le tagata oti? Tagata e le faatuatua, le tagata e le i talia Iesu, le tagata e le i suia le olaga. A o le avanoa lea tatou te ola ai, le alofa tunoa o le Atua lea. Lea e sasa ai oe ma aoai ai oe ma aoao ai oe. Ina ia e a? Ina ia tatou popoto ma tatou foi i le Atua. Haleluia. Ina ia e Salamo, o lea e onosai le Atua, le faapalepale o le Atua i mea oona ma mea tigā lea tatou te faia, lea e faapalepale, tuu avanoa ia te oe. Ae o se mea e faanoanoa ai, pe afai e fai pea lou loto. Leaga o aso nei fai mai ai le Atua e maaa ai loto o tagata. Haleluia. E maaa. Tupu tele le amio leaga ona ua maaa. A le toe faamanatu ia te oe Laotikaia. Haleluia. Viia le Atua. Alu ia Iesu e faatau mai le auro lelei ua uma ona faamamaina. Praise God. Ma le ofu e te ofu ai. Ina ne i e mā lou le lavalava ma le vaimata e nini ai ou mata. Fe ke maua ai, ke maua uma ia Iesu. Viia le Atua. A, lea la e fai mai. Ou te aoai atu ia te oe. Ua fia ni aoaiga ia te oe. Ua fia ona aoao oe i le upu a le Atua, e ke faalogo, e ke lotu, e ke faalogo i taimi uma i le upu a le Atua, o le aoao lenā. A ua fia ni mea tigā ua oo ia te oe. Fia ni puapuagā ma ni mea e koekoe a e oti ai ma ou oti ai ma uma ai o ka ola, ae sefe mai iā oe le Atua. A, sefe mai iā oe le Atua. E i ai lau tamaititi i Niu Sila, ke molimau soo ai. A, toeitiiti tolu pe fa taavale lavevea e matua malepelepe taavale ae le oti. E alu ona le taavale. Pau i le sami le malulu tetele o Niu Sila pau i le sami. Ae le oti toe aumai ai i luga e le tagata. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. Mai lua, toe lua. Praise God. Kākā o le fatu. Toe 2% le kākā o le fatu. Faaola mai e le Atua. O le tele o Haleluia. Fai e se au kama. Ou ke fai sao ai ai o lau whanau. E leai se whanau e atoatoa. Leaga o lui ia mo oe. O le lui mai oe le Atua. Ua e iu ai ngā koe ika ai o le a se isi mea leaga ke fai tamaititi ma e koe pau ai. Ah, ilo lau kala le fai i lau whanau. Po o le a lou pologa e tausi maua, o le a le tele lelei o au galuega la e fai, o le a le manaia o au mea ia e fai, ae a e le foi i le Atua i Salamo ma tuu le mea na e fai, o le inupia ma le ulaula ma le amio leaga, seoli lou iuga ia e ola ma le mautinoa, seoli e te nofo ai. Ioe, uma ona tau. Aua e te fefe e tau le mea i lou atalii ma lou afafine. Uma ona tau. Pei lava o tatou, o le a le matagofie o mea tatou te faia i le Atua? A, le a le lelei o lau auaunaga i le Atua? Ae afai e, ae afai lea lava tatou te ola i le agasala. Praise. E le tatalaina le faitotoa ia te oe, e le, e leai so ta avanoa i le lagi a le Atua. Ioe. Tala alefa i ai. Tele ia o aoaoga ma aoaiga a le Atua ia te outou. Lea foi e faalogo i le upu lea e fai i i. Lea e avatu le upu. Aso uma, aso uma e faamalosi le upu. A. Ae o se faamanatu tele foi mo au ia mo i maua. Aua le tuua le sasa ma le aoai i le upu. Viia le Atua. A, lea lava e sasa tatou i le upu a le Atua. Ae i ai le taimi e te le maua ai. O le a le uiga o le tala fanau? E i ai le taimi e te le toe faalogo ai i le leo o lou tinā ma le leo o lou tamā lea e avatu le upu o le ola ma le upu, le upu o le alofa ia te oe. E i ai le taimi e te le toe maua ai. E te le maua mai lou aunty, e te le maua mai lou uncle, e te le maua mai lau uo, e te le maua mai se isi lava tagata. A. E i ai le taimi e tapuni ai le alofa tunoa, ua leai sou tinā, ua leai sou tamā. Haleluia. E i ai foi le taimi e tapuni ai le alofa tunoa o le Atua. Ua uma, ua valaau le Atua ia te oe, ua e, a, ua oo mai le taimi a le Atua ua e maliu ma ou oki. A lea ta te o faapea, ta te o faaleogolua faapea. Lea ta te o masalosalo a faapea. Praise God. A. E le manaomia le tagata e oti a la e alu masalosalo, ua iloa le mea e oo i ai. A lea, tagata malaia. Haleluia. E malaia i le olaga nei. La foi la e le faalogo. A la foi ua iloa le mea e alu i ai le tagata malaia. E se matautia a. O ka se tele o lenei faamanatu ia i taua le aiga o le Atua. O fea le mea e ke galue pe e ke faaolaina pe e te le faaolaina o le feau mo kākou uma. Lea fai mai ia e vilivilitai ia e Salamo. O le a la mea e oo atu ia te oe ma lau fanau, o a mea na e tupu i lau fanau, a, ma mea, ma mea uma, o le faamanatu ia te oe. Viia le Alii. Aia. Le a le manaoga a Salamo ma foi ia Iesu. Alu e faatau mai ia Iesu le auro lelei ua uma ona faamamaina. Viia le Atua. A. Fai mai le fuaiupu e 20, Faauta ou te tu i le puipui ma tuitui atu, ai se faalogo mai i lou leo ma tatala mai le puipui, ou te ulufale atu ia te ia ma te talisua foi ma ia, o ia foi ma au. Lea, kuikui i aso uma, ao ma le pō, ao ma le pō kuikui. A, lea foi ua toe kuikui atu nei ia te oe, ma tau atu ia te oe, tau mai ia te au, lea e kuikui. Ona o le a? Ona o le alofa o le Atua. Ai se faalogo ma tatala le faitotoa. A, i le taimi e tatou te nofo ai o tatou fale, ona o fale tatala nei fale matou te nofo ai. Ae kuikui loa le faitotoa, a ea. E muamua e te fia alu e tatala po o ai. A, e te fia alu e tatala po o ai, e te fia iloa po o ai la i ai. E tatala le faitotoa i se tagata e manaomia le fesoasoani po o tagata o lou aiga po o ai lava. Ae a? Fiu Iesu e tuitui atu lou faitotoa, lou loto. Fiu Iesu e tuitui atu lou loto. Ea, e te le lagona aisea? Ua tele mea i ou lima, ua tele faamanuiaga, fai mai e le o au, e le se mativa au, ua ou tamaoaiga, ua le tatala lou faitotoa, e te le toe popole i le Atua. A, ua tele mea i ou lima, ua tele au faamanuiaga, ua tupu lou aiga, ua tupu le ekalesia, ua ola lau fanau, tele le tamaoaiga e sau a, ua e le lagona ai le tuitui. Ua e le lagonaina ai le tuitui atu o Iesu ia te oe. Ai se tatala ou te ulufale atu. Haleluia. E le o faapea mai ai se kerisiano, ai se tagata faaolaina, tagata uma. Kuikui aku ia te oe, tagata uma. Ai la se na te tatala mai, vai le faigofie ia. A, na o le tatala sau Iesu i totonu lua aai ma lua, ma lua, a, mafuta. Haleluia. Le a le loloto o lau agasala na i ai. O le a le matautia o lau mea na na fai, o le a foi le, le tele o le pu na e eli ai lau agasala ma tanu lilo ai. Lea e tuitui atu Iesu ia te oe. Tatala mai. Tatala mai. Se i ou ulufale atu ta te tai sua ma oe. Se i laulau mai, se i laulau sasaa mai Iesu ia te oe. Ana faamanuiaga. Viia le Atua. Ah, praise God. Hallelujah. Viia le Alii. Hallelujah. E te lua mafuta mai ia. Le a le tele o lau agasala mai ai. Sau faapena. Leaga o Iesu sau mo e agasala e sau mo e amiotonu. Sau faapena ia Iesu. Sau masaesae faapena. Sau mativa faapena. Sau le lavalava faapena. Se i tago atu Iesu e faaofu oe. Sau tauaso faapena. Se i nini e Iesu ou mata i le vaimata. Ma faaofu oe i le ofu. Ma tuu se mama i lou lima ma faasevae oe. Praise God. Hallelujah. Le tagata na le iloa, le tagata se ma le tagata oti, e manaomia oe e le Atua. Praise, manaomia oe Iesu. O le ala lena o le avatu o le tusi. Laotikaia, o le tusi lena lea e tusi atu ai ia te oe Iesu i taeao nei. Sau, sau e avatu ia te au le aurelei ua uma ona faamamaina. Haleluia. Avatu le ofu, avatu le vaimaka. Haleluia. Tele ia o faigata ma tiga na e ke i ai i taimi nei, e leai se saoloto o lou loto, e leai se filemu i lou loto i mea na e tutupu i lou aiga ma oe. A, e i ai le taimi e oo ai lau faaiuga i le mea e le tatau ona oo i ai lau faaiuga fai. A, fai mai, ua ou le fia ola. Ua vaai, pau lava lena o le mea la e manao ai Satani, ia e oti. E, ua ka le lava ola. Talofa e. A, tele loa faafitauli ma mea oo ia te oe tupulaga, a, e oo ia tatou matua. E, ua ka le lava ola i faafitauli. Ae ke le iloa, o le alofa lena o le Atua e lea e fai atu ai ia te oe le tofotofoina oe, le aoaina o le sasa, ina ia e vilivilitai ia e Salamo. E le faapea la e nofo atu lava e palapala pei o le tagata agasala, na tatou nonofo i palapala, taafilifili le palapala. Tatou te nonofo, e leai ma se isi o tatou e fia nofo i se mea palapala ma se fale lapisia. E leai. Au ia ou te ulufale mai lona matou fale o i ai lapisi oka le alaga ia, fai mea lea, fai mea lea, fai mea lea. Faapena, ua e le manaomia ni lapisi ma ni mea felavasai. E te nofo atu lava e palapala, e te nofo atu lava i le mea na e te i te fia ai ma e ola mativa, a na e te nofo lava. Praise God. Praise God. Hallelujah. Sau ia Iesu. Yes. Sao lelei. O oe lava e te le mamā ai, o au foi ou te le mamā ai. O le a le uiga o lea tala? Filifiliga saoloto. O oe aga i ai le ki o le oti ma le ola. E i ai le ki o le lagi ma Seoli, auā a e tatala le faitotoa o lou loto iā Iesu. Haleluia. Tatala le faitotoa o lou fale iā Iesu na e tuitui atu. Haleluia. Tusa ua e kia le lagi ua, a, tusa ua e kia le lagi. Ua e tatala faamanuiaga, ua e tatala le lagi. Ua leva, ua avanoa, fai mai Iesu i satauro, ua uma, ua maea, ua fai lenei mo oe. Ae le avaga la lou saolotoga e pule oe i lau mea e fai, e te alu gugu ai i le lagi e leai sau galuega e faia. E te le alu ma au avega lena, ma tatou lapisi i le lagi. O le a le manaoga o le Atua? Fufulu ese, faamama. Yes. Hallelujah. O oe a la. O le ki ma le tatala o oe. Iesu la e kuikui mai. Ah. O le a le mea, o le a lau vaai ia Iesu ma le mea la e ku ai, la e ku i fafo. O ai na avea i fafo? O oe. Ua ka avea Iesu faaku i fafo. Ae a? Ua fai lava le mea e te manao ai oe. O le a le uiga o le tala? Ua e aveesea Iesu ma lou loto. Ua e faaku i fafo. Ua. Ua kumu lou loko ma lou loto i mea o le lalolagi, mea e ke loko ʻoe i ai, ua fai lava o kākou loko. A fea le kū ai nei Iesu la ua e tago sii i fafo. Ua ese le tagata lea ua tu i totonu, ua pule Satani i o ka olaga. Ua pule ai Satani i lou soifua ma lou ola. Le mea na tātou i ai. Ae a, o oe foi na e pule tuu i fafo Satani ma tulei i fafo. Ae aumai Iesu tuu i totonu ia te oe. A, le ua e maua ai nei le auro. O oe a o le auro. Mea e ke le iloa. Mea tetele ma mea faigata. Ae a, ua e iloa le auro a le Atua. Ua e malamalama i mea o le Malo o lou Tama, ua e malamalama i mea o le lagi. Haleluia, e te ola fiafia. Ui o le a le mea o le a toe maumau ai fua lou olaga ma ou taimi, ou te tilotilo ai fua i le lalolagi ma ou faaaogaina le lapisi lea e lau mai. A ea, tele ia o tagata na e faufau ia te oe. Tele ia o tagata e fai togafiti ia te oe. E omai ia te oe pei o a? Ofu mai fulufulu mamoe a o a o luko feai. Satani lena. E tapena mai e Satani lea auala ma lea auala. Hallelujah. E sau ai e avatu oe, ae fai mai e a? Tapena e le Atua se mea e te sao ai. Tagata tofotofoina. Praise God. Hallelujah. Fai mai le tala, fai mai le tala, le tusi lea na ave i le Ekalesia lea lona ono. Praise God, viia le Atua le Ekalesia lea, viia le Atua le Ekalesia i Filatefaia. Ua e tausia le upu o lou onosai. Onosai o ai? Onosai o Iesu. Le onosai o le Atua e ke onosai i faafitauli ma tofotofoga lea fai mai ai. Haleluia. Ua e tausia le upu ma ua e le faafitia lou igoa. Le tusi lea na ave i o ia Filatefaia. Faauta ou te tuuina atu, oi lea lea ua i i, fuaiupu 10. Ua e tausia le upu o lou onosai, le onosai o Iesu. E ke onosai ai le onosai, a na le onosai Iesu e ke le maua le faaolataga. Ka ke le maua se manuia. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. O lea la e ke tausia nei le upu lena o le onosai. Onosai faafitauli ma tofotofoga ma mea e oo mai. Fai mai loa lea, ua e tausia le upu o lou onosai, o lea foi ou te tausia ia te oe i le ituaso e tofotofoina ai oe. Haleluia. Oka. Tele ia o faamanuiaga e sasaa mai ia te oe. A tofotofoga ma mea tiga, koekoe a e le lava ai onosai, ae fai mai ia Iesu, ou te tausia oe. Taimi e tofotofoina ai oe na te aumaia se mea e sao ai oe. Yes, na te aumai tofotofoga. Ae na te saunia foi le mea e ke sao ai. Na te le aumaia se mea mamafa ia te oe. Viia le Atua, ah, viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. Lou aiga, viia le Atua. Ah, taimi o le tatala o lou faitotoa. Tatala le faitotoa o lou loto. Iesu lena e kuikui atu le upu lea foi toe kuikui atu foi. Amata mai lava le po atoa lea ua tea atu le tele o faamalosi ma faamanatu ia te oe na kuikui atu lava la e ke moe lava. Lea e ke moe. Haleluia. I le taimi e salo atu ai lau telefoni la e tuitui atu fiu. La e kuikui atu tiatia, la e kuikui atu Bretta, la e kuikui atu agalelei. Haleluia, viia, la e tuitui atu Dave. I taimi tatala e ke salo atu ai ae matuai kukuli au kaliga. E, na o e fai ni lako feau o sili. Aleluia. Lou aiga, aua ne i faatauvaa ia te oe. Le alofa o le Atua lea e tuitui atu. Aua ne i faatauvaa ia te oe le alofa o Iesu. Le kuikui atu i ou faitotoa. Le a le manaoga tatala. Faamamafa e le tusi lea faaaliga feau ia e ave, kaliga. O le faamamafa lea. O le tala mulimuli lava lea e fai e uma ona ave le feau, ae au ae a, ae faamanatu mai kaliga. Le a le manaoga o taliga, tatala taliga. Tatala lou loto. Praise God. Aleluia. Viia le Atua. Fia manao Iesu ia te oe. Ua oo i le taimi o faafitauli, lea ua kopekope le, a, lea ua kopekope le kuikui atu, vaai ua le mapu le faamalosi i le ao ma le po. Faaaogaina foi e le Atua nei mea faigaluega. Haleluia. So o se mea faigaluega ua faaaogaina ua e vaai atu. Ua taimi uma, taimi uma upu a le Atua i luga o le Facebook. Ua tatou i ai i aso faigata ma aso mulimuli. Ha, o le a tā le taimi a le Atua tatou te le iloa po o fea le taimi. E le iloa le taimi ae a, lea tatou te momoe lava. Lea e eli lava tatou auro. Lea e fau lava o tatou loto. Praise God, hallelujah. Le a le manaoga? Hallelujah, faalogo. Fai mai, o le manumalo ou te avatua ia te ia ma te nonofo faatasi ma au i lou nofoalii, e pei o au foi ona ou manumalo ua ma nonofo foi faatasi ma lou Tama i lona nofoalii. Oka se manaia. Le tagata manumalo. Le tagata na te maua le auro ua faamamaina, le tagata faalogo ma le tagata na te talia le feau. Haleluia. O le a le mea le fai mai i le tagata na te manumaloina? Haleluia. Na te manumaloina faafitauli ma faigata. Le tagata na te lafoai i fafo Satani ae aumai Iesu i lona olaga ma lona loto. Sui i le olaga. Ina ia avea oe ma tagata fou. Le a le manaoga o Iesu? Fia mafuta Iesu ia te oe. A o ai le e polokaina? O oe. Nga e ke taofi mauiga le ki o le faitotoa. Haleluia. E te le o tatalaina lou loto i ou taliga e ke faalogo ai i le feau. A le fai mai, afai e ke manumalo, o le manumalo, tasi tagata. O e manumalo, e le o fai mai o e manumalo, o le tasi. Na i ai lau ki e i ai lau ki. Pule oe, pule au. O le filifiliga a oe ma le filifiliga a au. A. O le manumalo, ou te avatu ia te ia ma te nonofo. Ua uma ona fai mai Iesu i le taimi la alu i le lagi, ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou, ou te toe sau. Le ke faakali ma ou faakali. Ou te toe sau e avatu i le mea ou te i ai au. Me vaai. Lea. Praise God. E sau e avatu oe lua te nonofo i le nofoalii. O oe o le tupu. Oe o le tupu. Afai la e ke nofo i le nofoalii, o oe a o le tupu. Ea, e se nofo i le lalolagi lenei ua e mautinoa o oe o le auro a le Atua, o oe o le tupu. E te lua nonofo faatasi ma Keriso. E le toe tauesea oe, oe o le suli o le Malo o le Atua. Suli faatasi ma Keriso i le Malo o le Atua. O le a le mea e manao ai Iesu e sau e avatu lona suli. Tagata o le aiga o le Atua. Fai mai lea a Ioane le 47. 44 o 47. A, o e mai le Atua e faalogo. O e mai le Atua e faalogo. O le mea lea tou te le faalogo ai, auā e le mai le Atua outou. So se isi lava la e le faalogo, e le mai le Atua ae mai le tiapolo. A, so se isi lava e le faalogo. Haleluia. E le mai le Atua. Haleluia. Ioane 8. Praise God. Haleluia. Se vaai le manaia o le mea. O le te faatali ma ou faatali. O le faamanatu ia te oe i lau faatali, o fea e te alu i ai? Ia e ola ma le mautinoa i le mea e te alu i ai. Ua uma ona faatau mai e Iesu le matautia ma le matagofie o le lagi, ma le faavavau o le lagi, ma le matautia foi o Seoli e faavavau foi. A, ia e ola ma lou mautinoa o fea e te alu i ai. Praise God. Laotikaia masalosalo o fea e te alu i ai. Lea ua uma ona fai mai le fai salamo o Tavita, o tagata masalosalo e leai ma se mea lelei na te maua, aisea la e te saga masalosalo ai? O le taimi o lou vilivilitai ia e salamo, sau ia Iesu e faatau atu le auro lelei, uma ona faamamaina. Yes, tatou uma. Praise God. Tatala le avanoa. Ha, ua matala. Taimi ana masae ai ma sasae ai le i o le malumalu, ua matala. E ke alu a oe ma ou tulivae ma e faamaualalo i le Atua i le mea paia. E ke alu a oe. Ke alu a oe vilivilitai ia e Salamo. Ia, faatali Iesu ia te oe. Praise God. O le manumalo ou te avatua ia te ia. Ou te avatua e avaku oe. Taimi o siitiaga. Ou te avatua ia te ia. Ma te nonofo faatasi. Ma au i lou nofo alii. Vaai. O ka le manuia ua aumai. O ai e fia nofo i lenei lalolagi agasala ua uma ona tapena e le Atua ma tapena e Iesu le nofo alii e te nofo ai. Avea oe ma tupu. Ah. Samoa nei e tupu a tagata i lona aiga ae fai mai, oi, o au foi ia o le kupu. Ah, o au foi o le kupu, o ke kupu foi au i lou aiga. Lalolagi. Lalolagi lena, o tupu na e i lalo ifo uga o le pule a le tupu silisili o Iesu. Haleluia. Viia le Atua. Ah. Pei foi o Iesu la e nofo tupu faatasi ma lona tamā, faapena oe. Lautikaia masalosalo, le a le mea e te auauna masalosalo ai i le Atua. Ah, viia le Atua. O le ua i ai taliga e faalogo, le ua i ai taliga inā faalogo mai ia i le mea ua fetalai mai ai le agaga i Ekalesia. Ah. Le agaga o le Atua lena e valaau atu ia te oe taimi uma, taimi uma. Faamanatu atu ia te oe lana upu i taimi uma, taimi uma. Agaga o le Atua. Haleluia. Praise God, haleluia. O a foi mea o lo o matou taumafai e faamatalatala atu, e le o se upu a au, e le o se upu a se faifeau, e le o se upu a se perofeta. O le upu a Iesu, o le upu a le Atua. Lea foi ua matou ola ai matou. Haleluia. Lea ua matou ola ma matou maua ai faamanuiaga, e le o manuia o le tino, e i ai manuia o le tino, ae le o manuia ia aua o mea ia e mavae ma pala, a o manuia ia o le auro a le Atua. O le auro. A lea, manuia o lou nofo tupu i le lagi faatasi ma Keriso. E le i avea oe ma kupu, e le i avea foi au ma se kupu. Haleluia. E taulagi au tatou tupu i le lalolagi. Ke faalogo atu loa fai mai, e, ou te le iloa po o ai oe, ae fai mai, o au o le tupu. O au foi ia o le kupu. E kupu lava le tagata i lona aiga. E leai se mea faapena i le lagi. Haleluia. Praise God. O tupu uma e i lalo uma ifo le vaaiga a Iesu. O i ai le tupu silisili o mea uma. Afai e mu uma kupu ia i le lalolagi, ma mu uma ma susugu le lalolagi, ia o le a le mea o le a tatou fia kupu ai fua i le lalolagi? A o oe o le tupu e te nofo i le lalolagi nei ua e iloa, o oe o le tupu a o lea e te ola. Ina ua tatala lou faitotoa ia Iesu. Sau Iesu e te lua talisua ma aumai meaai, e laulau mai meaai i luma o e ita ia te oe. Ke iloa le upu lea ke avatu i aso uma, e laika mai le tagata ia te oe. Laika mai ia te oe. Faifai upu mai ia te oe. Faifai tala mai ia te oe. Le ke laulau atu i ai meaai lelei, mea lelei. La e ke fai mea lelei le tagata e ita ia te oe ma fai oe mo fili. A, sau ia te oe i se mea e manao ai. Praise God. E ave i ai le mea lelei. Praise God. Hallelujah. E a, o fia avea oe ma tupu. Ke nofo i lalo nei, o oe o le atalii o le tupu. O oe o le afafine o le tupu. Hallelujah. E te mitamita ai. Hallelujah. Leai lava se isi mea e ke mitamita ai. Tatou mitamita i le sa taua o Keriso. Hallelujah. Ma tau amio tonu ina fua ai tatou a viia le Alii. Ia le tatou faamalosi na lenei taeao lou aiga pele viia le Atua e toe autalu uma atu tatou mau uma ia ia le polokalame o le a soo viia le Atua a taeao pe a alofagia e le Atua e avatu i ai le ola ia o le a toe autalu uma atu ai nei mea ina ia faamanatu ia te oe le taunuuga o lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. Lea ua uma le tatou polokalame o tusi na ave i Ekalesia e fitu, ia o le a toe autalu atu ia te oe. Viia le Atua, yes, yes sister. A ia o tatou uma lava o le tupu ia Keriso Iesu, viia le Alii. Alolofa tele atu mo outou, alofa tele atu lava le aiga o le Atua, o ai latou mafai ona tatou maua lenei mafutaga, lenei taeao. Faamanuia le Atua i lou finagalo, viia le Atua. Haleluia. O a galuega o totoe o nei aso, agalelei le Atua i mea uma. God bless you all, Sister Puleiala, viia le Atua. Day, o ai latou uma ua ou le iloa atu outou, e silafia e le Atua oe. Ia le Atua, aua ne i avea i tatou o ni Laotikaia, a ia, a ia tatou o ia Iesu faatau mai ai le auro lelei ua uma ona faamamaina i le afi. Tatou tatalo. Faafetai Tama i lau upu i lenei taeao ua matou faalogo i lou siufofoga malele, ua matou faalogo i lau tusi ua aumai ia i matou Laotikaia masalosalo faalotolotolua. Viia oe Tama i lou alofa, faafetai i lou agalelei, faafetai faamanatu, faafetai taulogologo, faafetai aoao mai ia i matou e ala i lau upu ma au aoaiga uma ua matou popoto ai Tama. Ae ua matou valaau Tama i lenei taeao i le toe faamanatu mai o lau upu. E ui lava ina matou i ai i le faaolataga, matou iloa foi oe e Keriso, ae i ai taimi matou te ola femoumouai ai, e i ai taimi matou te masalosalo ai. Tama, matou valaau ia te oe. Haleluia, agalelei mai oe Tama, lou Agaga Paia. Haleluia, galue atu ma galue mai i o matou loto, matou te faalogo ai ia te oe i le ava ma le matau e faia lou finagalo. Faafetai i lou alofa faasoa i lea taimi ma lea taimi e ala i lau upu e fagufagu i o matou tagata le Atua. Haleluia, matou iloa lou alofa ma lou agalelei e ala i lou aoao mai ma lou aoao mai, o lou faatonu mai, o lou finagalo ina ia matou popoto. Le poto e mamā mai ia te oe, matou te iloa ai lou finagalo Tama, viia oe, faamanuia ia i latou uma lava, matou faasoa i lenei taeao, o ai foi o i ai i luga o upega tafailagi le faasoa, faamanuia au auauna galulue Tama, sausau le ea, sausau le vanimonimo, i le tau ai le fili ma le tiapolo o lo o tau ai sausauina. Haleluia, i le mana o le toto o Keriso ina ia oooo le feau i itu e fā o le lalolagi Tama matou. Haleluia, tuuina atu ia te oe polokalame ma fuafuaga o lenei aso i le ulufafo atu. Agalelei lau afio Tama, faaulufale lau fanau, iu lenei aso ina ua po tumau lou alofa i lou suafa Iesu. Amene ma amene. Haleluia. Praise God. To God be the glory forever and ever. Amen. Alofa atu ma outou uma. Hallelujah. Bless.